Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Brawl Stars, spero che vi è aggiornato! Ok raga, siamo su Brawl Stars! Raga, ora andiamo in amichevole e vi faccio vedere le mappe che ho inventato, e sono 5, ben... 5, questa si chiama Money Così a caso, l'ho chiamata Money Questa mappa stretta Però la vorrei... Modificarla Però non si può modificare in un altro evento Come no? Fai dire? Rinomino? Ah... Cavolo Vabbè, sennò io la elimino Mappa stretta la fai un po' larga Ok... Raga... Ehm... Ho fatto la... Mappa... Però ho chiamato un po' stritta Adesso non ho così sento Ho senso... Ho un po' stritta Vabbè... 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 Che facevo dire... Un piccolo... Vabbè... Vabbè... Noooo... Noooo... Cavolo... Perchè? Che fanno andando da queste parti? Ok... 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 Mbom... Mbom... Ehm... Vabbè... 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 A를 avru de... Il gaspauque... Vabbè... Vabbè... Tchàu... Aspetta una geranda Sweet and dandy like cotton candy Sweet and dandy like cotton candy Aspetta Che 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 mi spiega Che sto bug Per raga ora Che Ok rara Perché si è Vabbè rara Vabbè ora Prova di farla Raga ecco qui Ok mamone L'ho modificata un pochino E dovevo mettermi Beryl Provami su Potevo fare bug Allora E vabbè ma la foto se si è iniziato ma non è più giusto ma provi non ma si uguali a fare una lezzere ma provi male 8 mil 8 mil non nooo buuuu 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 nooo che? che? ragazzi c'è un casino no dai calo nooo eew la cua buuuu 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 ecco qua ragazzi perfetto però guarda che ne butta uno ok ora giochiamo insieme mio fratello però ragà boom beryl non ha l'occhio c'è ragà non so cosa dire però io mi metto lei che almeno io mi curo tantissimo ragà io ho vinto tantissime coppie con lei con lei mi chiede con lei con lei iniziamo già a mettere questo se non per me non so per far distinguere che è quello di rosa ecco guarda non è così io mi curo un pochino vai vai bravo dopo metti i palma almeno così ci curiamo anche con la sua torretta va bene sta a favor di rosa più quasi dura infinita la vita c'è dura un altro povertito e vabbè muori e poi prendo le cose e mi faccio un po di vita mi dispiace mi dispiace mi dispiace mi dispiace ma però se siamo dei fantasmi per via si però poi era tutto facile non so che muore appunto all'ultimo non so che oh ma ho detto quantissima non so che sento oddio non so che sento vai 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 ho sicurato il posto quando mi romperò il barri oh non mi fa tutto un po' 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 vai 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 guarda che c'è qui Scusate raga Scusate raga Ok raga Scusate raga Scusate raga Scusate raga Scusate raga let's settle this beef let's settle this beef sleep it with the fishes have cleared task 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 task